Roger Picard a peus bet tro da welet abod en ar pezh-c'hoari azen da histagañ unan deomp. Kred bras pugur welan keneran tostaat emañ tro va gein. Ah, emaout, Roger? Ah, aet ar gêr eo. Lange, hello. Juliette Pije ket gwelet Juliette Juliette Deus da sikour ac'hanon da gignañ legumaj d'ober soubenn 'ta Juliette Pa douet an tudoù Eh, pije ket gallet sikour ac'hanon da c'halver anezhi. Tout asambles, hein, ma te eo bet douet. Allez, deomp, Juliette Juliette Ne gav din un tammig war e oad, da eo un tammig evit chal c'hoazh. Deomp c'hoazh evit chal. Juliette Daoust ha dont a ray an taol-mañ? Non, alato, perak peus ket respontet abretoc'h? Hervez eo am eus ranket lavaret an dud galv ac'hanout. Allez, deus da sikour ac'hanon da gignañ legumaj, pase mall eo ba soubenn. Ah non, non, mais ne vont pas da gignañ legumaj e chaud, mais on va bal a Plouzeniel e chaud. Da bal da Blouzeniel? Ya, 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 da bal a Plouzeniel. Oh, va Doue, va Doue. Hag e, e Plouzeniel a vez gwazed ivez, ma paotred, e bal? Ya, ya, paotr ar brav, sell. Sata stalioù da goll la merc'hed a reoc'h. Mat, petra vo graet, ma peus soñj mont da bal, e dad en laosk ac'hanout da vont da bal, met ma peus soñj mont da zañsal, Grantasion, Juliette, a rankas dañsal a-bell, kea? Grantasion! Ha da c'houde, ma en gavje gwaz hag an c'hoant paseal e zourn war da gorf. Eh, lavar nann dezhañ, Juliette. Lavar nann dezhañ, hein? Ha! Ouezez ket, lod eo ar gwazed a-wechoù za kalz an hanter en aferioù. Ha! Ha da c'houde, ma ne c'hoant pokañ dit, Lavar nann dezhañ. Ouezez ket petra 'neus drebet hennezh an deiz a-raok? Ha da c'houde, ma en gavfe da c'houlenn diganez mont da gousket asambles ganez? Oh, va Doue, ma en gavfe traoù nevez ganez, petra 'vije graet amañ? Va Doue, va Doue, va Doue, va Doue, va Doue. Petra eo? Mar em eus, e klevañ va mamm amañ, elle a lavar din petra am eus da ober. Daon, pase 50 vloaz out? Va Doue, va Doue, Juliette, te zo pase 50 vloaz? Ah, bien sûr. Ma pegen buan a base an amzer, mestres Mat neuze an taol ma o pase 50 vloaz e poent cheñch mod. Setu ma peus soñj mont da bal da Blouzeniel. Kea da bal da Blouzeniel. Hag ar ma peus soñj dañsal e disoñjer dit dañsal stag. Ha da c'houde m'en gav cher ha gwaz hag an echafont paseal e zourn war da gorf. Bravo! La ya dezhañ. Hag ar ma echafont pokañ dit. Laosk anezhañ, pok anezhañ, lavar ya dezhañ. Ha daou, ha da c'houde, hag ma nije c'hoant mont da gousket 'sammes ganez. Lavar ya dezhañ, Julien. Disoñjet dit d'am pase 50 vloaz.